Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, gom asó né? Te aziya kissú information endilla añárar koumor hodún ziín niki ehón already soledde. Endilla átiyar dóijje de group asé, ítara, héçe bútore átiyar dóijje de group ziín asé, sairgó group asé, uggwá óilde ARA, ar uggwá óilde RSO, ar uggwá óilde Islami Mahaz, ar uggwá beggúnottún aró dhoóñr zibá asé íba Arakan Rohingya Salvation Army. Te ela Mog bagiye ére hoódde zibá Thuminai asé íbaye, hítarar bútore añárar manúic asé. Hoçé asé de? Arakan Rohingya Salvation Army mazé Mog bagir manúic asé, héen hoiyére zahér goijjé. Ar hítara hon positionot asé, honnór mazé hítarar fil asé, honnór mazé hítarar, mani eddún báñgi no hoiyar baade yó fura hítara hoi fare, héen hoiyé. Yar baade, yián tó hoddin age, añí video mazé ekkána gorí zikir goijjílam. Añí uggwá fuañijja ARSA r endilla commander loi hotá hoiyí de, íba añáre hoiyé. 2-3 din óiye prai hotá yián hoiyé de. Mogor añí na zikir goijjí de eddin baade video mazé. Nicottú video goi tullí de héçe 6-7 házar foijjonto íba viral óiye, video híbar mazé ki óiye, hotá yián añí hoiyí. Mogor añí video banabar agottún Mog bagiye Thuminainge hotá endanoré hoiyé. Kiyá hoilé, tarár bútore asé de tólla jasus. Tabbe ar jasus héen hoilé faribá, tabbe héen hoilé faribá, dalal héen hoilé faribá. Te ela Thuminainge hoódde, ziín niki Cab Bazar, Fuñra Bazaror ikká, Nemre Tair ikká, Tom Bazaror ikká, maramari hoódde, híin, diyan gáñthi mani maijjé, ar diyan, arekkán gáñthire ítara giddi táikke, sairó háttun. Toi yián hoór, yar baade yó ítara Mog bagi ful takot estemal goríbo yián hoór, gáñthi híinoré lobolla. Te mogor héçe bútore, tarár maincór bútore, ARSA r bútore, añí buzídde Mog bagir dalal ókkol asé, Mog bagir tabbe ókkol asé. Ar héçe no tákile yó baár decór mazé ziín manúic asé, iínor bútore asé, ARSA r supporter ókkol ai, ARSA ttún hotá loi, endilla hotá añçar de endilla. Ar zodi héçe no tákile yó refugee camp or mazé asé. Endilla ARSA r bútore ze hotá zane de, endilla manúic asé, ziyán hóbor leak gorér, hóbor neelar. Yar baade ARSA ye honódin aiyóre officially honó hotá koumor muntu hoibár agottún zanaiyóre no de. Hondilla, mani hítara ki gorér, ki no gorér, yián. Te ela zettót mazé yiánoré zanai no de, ehón zodi Mog bagi hoi farer hoilé, yián beci búl no né. Ar de ARSA ye honódin no hoó de, añárar field iyór mazé asé, añárar field iyót asé, añárar moidan iyót asé, endilla honódin no hoó. Yar baade añí arekkán hotá hoi, bidecót asé de manúic híinolla buliyóre. Añí eçé dekí de social media use gorédde bidecór mazé asé de manúic ókkol, Rohingya ókkol giya, hás gorí, hás gorí añára Rohingya. Añára Rohingya héndine kessú hamoré búl gorédde dehá zar. ARSA ye honnór mazé maramari der, yiánoré map loiyóre, map. Map ottún góliyóre map loi, yiánoré engori location diyóre, engila goríyóre, area annánor mazé fight solédde, en hoiyóre social media mazé post goré. Facebook page ot, ar endilla oinno Twitter or mazé ítara post goré. Te ela híngiri óile tuñí hondilla ARSA r supporter, tuñí hondilla mujahidin ókkolor supporter, tuñí dahái dor ARSA iyót asé de en hoiyóre, tuñí de uggwá Mog bagir dalal, tuñí de uggwá Mog bagir tabbe. Yar baade honódin ARSA ye no hoó de añárar logo tuáñra estemal goró, añárar photo tuáñra estemal goró, añárar information tuáñra do maincóre, endilla honódin no hoó. Yar baade yó tuáñra doódde, tuáñra hoódde, tuáñra goródde, tuáñra estemal goródde. ARSA r nam diyóre group banor, ARSA r nam diyóre endilla social media r platform banor. Ín tuáñrare hók hone diyé? Honikka tuáñrare hók diye né? No de. Te héndilla óile tuáñra hodún duniyar mazé yó bodda uggwá gunagar, akérator mazé yó gunagar boniba, jasusor hátaror mazé tuáñrare tulibo. Dalalor hátarot. Te acá gorí buzí faribá, añí eddúr lamba gorí details sáñte hoitó no sair. Yar baade Mog bagi ziín asé, héndilla sóiyi mozin haré dórar, ziba uggwá añárar koumor átiyar dóijje de group asé, ibáre automatically dórar de híyan dahá zar. Dahá zar de kiyólla hoilé, ítara hoboror mazé essa bade dhilla dhilla hoódde dahá zar. Kene ítara endilla, ítarar loi larái soler enkor, kene aam public marer enkor, kene abbar maijjé de híba Mog bagir member enkor, endilla endilla dahá zar. Te tolla acá gorí buzí faribá. Ar añárar koumottún, átiyar dóijje de groupottún, laráir plan hínoré aró mozbut gorón beci zoruri. Kiyá hoilé, tuáñra baár decor mazé asó de moóic hínoré biccác no goríba. Tuáñra baár decor mazé asó de moóic hínoré, refugee asó de moóic hínoré, tuáñrar bútoror hotá, bútoror information no diba. Yián bilkul kanunor hélaf. Yar baade tuáñr báiyoré tuñí kol maro, tuáñr baforé tuñí kol maro, information no diba. Endilla maincóre information di faribá, zibáye tuáñr hotá leak no goré. Tuáñr hodún endilla hodún information asé, ziyánoré oinno mikká no foóñsa. To ziyánor mazé tuáñr hóti no. Hoi faribá, no bóle añára fight goijjí aijja, edún Mog maijjé. No bóle aijja añára larái goijjí, edún Mog maijjé. Añára fólana zagar, fólana area mazé, fólana zaga yiánor mazé añára larái gorí di, Kuassang yiánor bútore, area nanor bútore, en hoiyóre hoi no faribá. Yián búl. Te acá gorí buzí faribá, ARSA-r member ókkol zodi añár video bi soór en hoilé, hotá yiánoré gour goríbar cesta goríba. Te añí arekkán hotá hoi onoráre, ziín niki añárar koumor manúic hodún Arkanor zobinor mazé asé, Mondur mazé, Busidongor mazé. Te itará ARSA-r hélaf, Rohingya koumor hélaf, Rohingya bec asé de refugee mazé inor hélaf ógiyoi de yián dahá zar. Kiyá hoilé itará hámica, hámica itará Rohingya koumoré target gorédde yián dahá zar. Hás goríyoré uggwá zibá Moloi Masudda asé, Moloi Masuddar fuain ziín niki asé, iíne gorédde dahá zar. Te tolla hoódde, iín beci ferecan óde hotá. Onorá kiyal gorí soó, Afganistanor laráir uzu, onorá kiyal gorí soó, Folostinor laráir uzu. Ikká sailé onorá buzí faribá. Etolla ducmon hodin ducmon, dusto hodin dusto. Etolla tuáñra nizor koum óiyoré, tuáñra nizor koum loi ducmoni goródde yián búl. Tuáñra nizor koum ói, nizor koum loi dosti no goródde yián tuáñrar búl. Format asé de inor. Yar baade onorá kiyal gorí soó, añár video bire ziíne soó iíne buzí faribá. Onorá báfiyoré yián faiyó né, honódin Mog bagir bútottún Rohingya koumolla dalali goródde endilla faiyó né? No. Añárar koumottún dalal gira gira, tóke tóke, zaga zaga añárar koumottún dalali gorédde héndilla fa zar. Ziín sirif Mog bagir dalali gorér, Mog bagir tabbe gorér, Mog bagir jasusi gorér. Ere hodún asé de baár decor mazé híine buzé de, ítara dhoóñr uggwá ARSA-r uggwá bokt, ARSA-r uggwá dhoóñr uggwá kombokt, héndilla buzé. Kombokt, bokt no, hóraf insán ehén buzé. Te tuñí héndilla buzó kiyólla? Ar tuñí social media mazé aiyóre hotá iín hoó kiyólla? Báfi soó sai. Tuñí zodi ARSA-r information Mogor foijjonto foóñsaiban social media mazé post goríyore area nan mazé hoijja dedde gorí. Tuñí hondilla bokt, eh? Hondilla tuñí ofadar kutta ARSA-r? Tuñí zodi ARSA-r ofadar kutta bointo soór en hoilé, area nan mazé larái gorédde en hoiyóre zaga nanore mek goríyore no diyo. Añára yó di fari, añára yó gorí fari, añára yó hoi fari, añára yó folana zagar mazé yó hoijja dedde en hoi añárar YouTube channel ot, Facebook page ot, endilla oinno oinno platform ot tuli fari. Mogor añára no tuli kiyólla? Añára ziyánore buzí, híyanore añára no gorí. Ziyánore añára zani, híyanore añára no gorí. Etolla acá gorí buzí faribá. Arekkán añí onorare Afganistanor mesal di di, ikká kessú añára báfi sai. Eto bosór baade Amerikai fiça tiça hái baade neile zaigói baade Yiántu zettót mazé Saudi Arobor kutta loiyóre, Pakistanor kutta loiyóre mili giyói. Ítara de Amerikar kuñir, Israilor kuñir. Saudi Arob, Amerikar cóñço kutta, Israilor bor kutta. Yar baade Pakistano endilla cóñço kutta de bor kutta, boni raikcíl eto bosór zindigi goijjé. Zettót mazé Kataror mazé maijjé, mariyóre tarare zettót mazé Arobi koumore warning diyé, sebok diyé Israili, te tunor mazé daibo hoikka, zaibo hoikka, yián diya kulot fori giyói, diya kulot zettót mazé fori giyói, asimir mazé duwa cóñço kutta miliyóre eggúa giyói. Añárattún nuclear asé, añárare maille, añára endilla gorí, man kere domki domki. Acanok mazé hindilla ekkán agreement óiye, ziyánor zoriya ziín kuñiror malik asé, híine doorai giyói, Amerika de Israili. Te dooraiyóre, itará de beggún eggúa zaibolla loile, Islamic NATO boni zaibolla hoiyóre, ki goijjé, itará ziyán Afganistan asé, Afganistanore, añára Afganistanore ziyán ekkán bodda ekkán Amerikaye base banail, yiánore añára abar hásil goijjum, abar loiyum, en hoiyé. Te endilla óile, ziyánore ehón laci China ye use gorér, yar baade Afganistanor mujahidin ókkole use gorér. Te ela Afganistanottún juab diyé de, tuáñra zodi ore héndilla yar age 20 bosór lorai goijjó, aró 20 bosór lorai goríbolla toiyar tákile ai faribá, añára ehón agor dil norom nái, beci mozbut ói giyé, beci strong ói giyé, añárattú ehón noya noya technology asé, héen hoiyóre hotá inore itarare hoiyé. Te hoiyé de yián mazé añárar koume, añárar zate, e point yián loiyóre beci lamba sura history banade dahá zar. Héndilla Facebook or mazé ar WhatsApp group or mazé. Te history banadde tuáñra zodi hítarar gún soór en hoilé, hítarar gún zodi onora báfor en hoilé, tuáñrattún héndilla strategy, héndilla plan, héndilla design loi sola foribo. Mogor tuáñra héndilla gorí no solor. Te tuáñra hoilé de uggwá dalal dil gorí solor de hodún manúic tabbet dil gorí. Te tuáñra keéngorí ar hodún sóiyi mujahidin asé, híndinor fisali dóri, híndinor hotá hoi faribá? Hoi faribá né no faribá? Tuáñrattún endilla doñrottú doñr uggwá mura zodi muúntu tíyaileyó, híbar loi mukabela goríbolla héndilla toiyari gora foribó, héndilla strong ówa foribó, héndilla táa foribó, héndilla tíya foribó. Te tuáñra zodi héndilla zodi no tíyai baade, tuáñra zodi ítarar hotá hoór en hoilé, yián búl no né? Duniyar mazé añí ere mujahidin dekkí, Afganistanor mujahidinor dóil, Folostinor mujahidinor dóil, honó mujahidin nái. Kiyólla hoilé, ítara óilde sóiyi mujahid, ítara mare ar more, noóile cóhid, noóile gazi, endilla. Ítara laimmé de field or mazé sirif maramari dibolla. Yar baade Folostinor uzu kiyal gorí só, yián to hoddin hoddin beci marer, bom marer. Endilla robotor gari hodún banaiyóre, garire robotor system loi banaiyóre, hono manúic nái, hono fouji nái, Israeli golai de. Golai dile mottor ítara mariyóre fúçai di fele. Te hínor gari inore am public or héçe loi zaiyóre zotto mazé fúçar yiánore stage yián plan yián zotto mazé hoiye. Ahér enjan zaiyóre ítara 20-60 gari fúçai hoddin yián dahá zar. Ar beci mani híndilla fight zobordos gorer. Te tarattún hono zagattún átiyar bolla zaga nái, hána bolla zaga nái, ostro bolla zaga nái. Hoddin tara engori mukabela gori fare. Te añára koume ekké ekké báfi só sai. Etolla hono din añára koumottún ham sóiyi zodi gorer en hoilé, sóiyi ziín asé plan, iínoré use gora foribó. Video gare beggúne saiyo, saiba de báfi faribá. India mazé endilla maiyafua uggwáre, uggwá hás gorí uggwá Hindur mala foiye, "I love Muhammad" en hoiyé de yiánolla buli horí, híbare target goijjé, híbare arrest goríbolla arrest warrant neelaiye. Yar baade zedún Hindustanor musolman asé, iín beggún neeli giyói, neeliyóre maiyafua íbar sáñt diyé, yar baade oinno alem ulamare yó gireftar goijjé. Ziíne "I love Muhammad" en hoiyé, híinore dóribolla kucíc gorédde yiánolla buli, ítararé endilla ham sorkare ókkole zotto mazé saf der, forottún zaiyóre gura Hindustanor mazé manúic ókkol neeliyóre añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor muhábbotoré zahir gorér, muhábbotoré nizor muúntu, duniyar muúntu rakér. Acá gorí onora buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video re beci beci share goríyo, fura video sai zaiyo.